Ramchung ramleng in ka thawngchimnak video a rak zoh i rak ngai tawntu nulepa hawikom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. May thla ni ruk a si i Kawlram lei ahcun ni sarih zinglei a si lai. Le tutan zong ah hin thawngpang kan theih in khalmi pahnih thum in tawifiang tein hrawmhnak caan kan van ngei ṭhan lai i ka bia a rak ngai tawntu, ka thawngchimnak a rak hngak tawntu mipi nan dihlak cungah ka lawm. Nanmah thapeknak ruang le dirkamhnak ruangah tu bantuk tein tlamtling lo bu le chambau ngai bu in kar kan van hlan i ka van pehzulh lengmang khawhnak a si ti kha van chim ka duh i hi bantukin ka bia rak ngai tawntu le thaka petu nan dihlak cungah mu lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha tutan cu lunglawmhnak bia tawifiang tein van langhter ta ka duhmi si. Pakhatnak bik ahcun Iran lei khi van kal ta usih law kan theih bantukin kahdaihnak an tuah lio si i an i kap lo mu. Bom in i kah, vanlawng in i kah ti bantuk kha atu lio cu a um lo. Asinain Iran kong he pehtlai in nifatin te thawngpang dangdang hi a um lengmang. Le Iran lei i a ṭangmi media pawl tampi an um ve ti. Cu ve bantukin US lei i a ṭangmi mu President Trump lei ṭanh i news a ṭialmi media zong kha tampi an um ve. Le atu ahhin vawleicung pumpi huap in kan tuak si cu BBC hei ti bantuk cun Al Jazeera hei ti bantuk cun AP Reuters hei ti bantuk pawl mu hi pawl nih hin Iran lei ṭanh deuh khin thawngpang khi an ṭial tawnmi khi hmuh khawh si. E asinain thil sining taktak hi media zong nih hin a chung thilri taktak hi an theih lo ruangah maw si Trump nih a chimmi le media tampi nih an ṭial ning hi ai lo tawn lo, ai khat tawn lo. Tutan zong ah hin media cheukhat nih cun US cu Iran hmai ah a sung cang. Zeihmanh a tuah khawhmi um ti lo ti bantuk Trump cu a ning a zak ngai lai ti bantuk mu an ṭialmi khi tampi hmuh khawh si. Asinain nihin ah Trump nih Iran kong he a chimmi cu khuaruahhar ngai si fawn. Hnatlaknak cu kan tuah kho rih lo nain a rauh hlan ah hnatlaknak kan tuah lai i Iran nih hin nuclear hriamnam zeitik hmanh ah a ngeih ding si lo. A ngeih awk si lo. Iran nih nuclear hriamnam a ngeih si ahcun vawlei pumpi vialte hi vutcam ah a cang lai. Cu bantuk thil a si ding cu US nih hin zeitik hmanh ah kan duhmi si lo. Cucaah cu Iran hi nuclear hriamnam a ngeih lo ngeih lo ding kan timi hi a lungtling si lo zeizong vialte a ṭha dih ding kha si ko te. Le nihin ah khan thawnglatu thawng thawng hal thawnglatu hna sinah a chimmi cu Iran hin hnatlaknak kan tuah kho rih lo nain hnatlaknak tuah khawhnak ding cu an mu a nai tuk cang. A nai tuk cang i nuclear hriamnam ser ti lo dingin le sernak ding ai zuamnak vialte kha ngol dih dingin Iran nih hin hnatlaknak tuah an duh cang. Cucaah cun nuclear hriamnam sernak ding cu a herhmi uranium thilri pawl mu thilri dangdang pawl kha US nih kan lak dih cang lai. Le mah kha Iran sinak Iran nih kha bantuk pawl kha a ngaih si ahcun hmailei ah a tuah ṭhan khawh te a rian kha a domh ṭhan khawh a peh ṭhan khawhmi si. President Trump hi president hi zungzal in a ṭuan lai lo. Cun amah bantukin amah bantukin ti Iran cungah ruahnak lungput a ngeimi president dang kha an um lo kho men. Kha bantuk kha si tikah amah a ṭuan chung bak ah hin Iran nih zeitik hmanh ah nuclear hriamnam ngei kho lo dingin tuah kha Trump nih cun ai timhmi si. Mah cucu US le Israel ca lawng ah si loin vawleipi himnak caah a si ti kha anih nih cun a chim pengmi si. Nihin zong ah khan Asia's timi media nih a van ṭial ning ahcun US le Iran cu hnatlaknak kahdaih khi ral a dihnak ding caah mu hnatlaknak tuah ding kha a nai tuk cang e te. A nai tuk cang. I an biaruahnak kha an khar khawh dengmang cang te. Mah cucu one page memo ti si i a sullam cu US nih mah te hin siseh cuticun siseh tiah a chimmi kha Iran nih a hna a tla tinak si a hna a tla ti cu si rih lo nain a hna tlaknak ding caah ai naih tuk cang ti khi si a chim duhmi cu mu. Le Iran nih hin hnatlaknak tuah ding ahcun. Kei ka duh ning cu cucu si kha kha si ti kha Iran nih hin a chuahpi ve cu US nih cucu ka duh timi kha a chuahpi ve. Kha tikah tutan ni hi US nih median a van tial ning si ahcun one page memo ti si i US nih biatung a chuahpi mi hoih deuh khan hnatlaknak hi tuah kha a si lai ti kha a fiangmi si. Cucaah cun a rauh hlan ahcun thawngpang ṭha kan theih deuh kan theih ṭheo lai ti kha hi zawn ah hin fiang te khan a van langmi si. Mah cu Iran kong he pehtlai in tawifiang tein van in hrawmh hna ka duh. Cun a pahnihnak ah hin zeidah van chim ka duh ti si ahcun Iran ral in hin Ukraine nih zei bantuk hlawknak, zei bantuk cawnnak dah a hmuh ai lak timi kha tutan tlawmpal tein ka van chim chih hmanh lai. Kan theih in Iran cu US le Israel nih an kahmi si i Ukraine le Russia kah, kahnak ah US nih Biden chan lio khan US nih Ukraine kha tampi a rak dirkamh tangka in hriamnam in a rak dirkamh. President Trump a hung kai Biden cozah lio bantukin Trump cozah nih Ukraine kha a bawm kho ti lo, a bawm duh ti lo. Russia he hnatlaknak tuah ding tu ah khan Ukraine tu kha khi a fial te phih ah a pek. Ukraine nih cucu ka har ka ka te bawmhnak a halmi zong kha a hal ning in a bawm ti lo. Cu lio ahcun Europe ram pawl tu nih khan Ukraine kha a si khawh chung bawmh kha an van i zuam ve cang. A ruang cu US nih Ukraine kha mah hlan bantuk a bawmh ti lo caah. Ukraine a sungh ahcun Europe pumpi dihlak caah a him ti lomi dirhmun an si i Ukraine a sungh kha Europe ram hna caah cun ṭih a nung tukmi a si. Cucaah US nih Ukraine kha hlan bantuk a bawmh ti lo ahcun an bawmh khawh bawmh khawh lo zongah an ngeih zong ngeih lo zongah Europe nih Ukraine kha tam deuh in an bawmh ding kha an ṭuanvo a si ve cang, an rian a si ve cang. I duhthim ding an ngei lo kan ti lai cu. I mah cucu a si i Iran kha US le Israel an kah tikah Russia le Ukraine ral kongkau ah khan US in a thinlung a pe kho ti lo. Ukraine a sung lai maw? Zeidah tuah lai khi an dai kho lo maw ti bantuk pawl zeihmanh a ruah khawhmi kham lo i Iran lai ah khan a thinlung kha zaza US nih khan a pek cang. Cu tikah cun Iran Iran hi Ukraine le sorry Israel le US na an kah tikah Ukraine hi Russia nih fawi tein a lak lai, a tei cang lai ti kha hopoh nih khin kan rak ruah cio. Asinain thil sining hi atu hi Iran ral hi a thla van rau cang mu thla hnih chung van lut cang. Hi chungah hin Iran ral chungah hin Ukraine nih hlawknak a rak hmuhmi a um ti kha thiamsang hna nih cun an chimmi cucu khuaruahhar ngai pakhat si. Cucu zeitindah si kan ti siah cun US nih Iran lei lawng kha a zoh i Ukraine lei kha zeihmanh ka thinlung a pek ti lo tikah Europe pawl kha an thinphang cang. Cucaah Europe ram tahchunnak ah naite ah khan zeidah an tuah ti si ahcun Norway le Ukraine kha hnatlaknak an ngei. Cun hnatlaknak an ngeimi ahcun US dollar billion zeimawzat kha Norway a zat zong khan ṭial ko nain mu kai chimchih lo caah zeimawzat kha Ukraine bawmh ding ah khan Norway nih khan hnatlaknak a ngei pakhatnak. A pahnihnak ah Germany. Germany nih hriamnam he siseh, tangka an siseh, cun drone fimthiamnak, cun technology fimthiamnak lei in hlannak in Ukraine kha bawmh deuh ding le dirkamh deuh ding ah khan hnatlaknak an ngei pahnih. A pathumnak ah Europe, European Union timi nih Ukraine bawmhnak pek dingin an rak khiahmi tangka tampi kha Hungary President a Prime Minister Hungary Prime Minister nih a lung a rak tlin lo caah khan an rak khi fehter kho lo mu an rak bawm taktak kho lo. Ramdang nih an tlungtlin hmanh ah Hungary nih khan a lung a rak tlin lo caah khan an rak bawm kho lo. Asinain Hungary khan kan hnulei ah khan thimnak an tuah i Putin lei i Russia lei Russia lei a hoih deuhmi mu mah Prime Minister kha a sung i Trump US lei a hoih deuhmi vei kha thimnak ai cuhmi kha thimnak a hmu Prime Minister thar a van si. Cu tikah cun Hungary nih a rak duh lomi Ukraine bawmh ding timi kha cu Prime Minister pa nih cun a lung a tlin cang caah Europe, European Union nih Ukraine nih an bawmh dingmi tangka tampi a rak tangmi kha mu atu an bawmh khawh cang lai. Cucu Europe pawl nih mah hlan ah Ukraine kha cutluk i an bawmh lomi kha Iran ral a van chuah hnu ah US nih Iran lei lawng te thinlung a pek hnu ah khan ah kanmah tal hi kan cawlcangh hau mu kan kan thazaang kan chuah hau ti kha an van i fiang cang caah khan Ukraine kha Europe nih tampi tu bawmhnak an pek lai. An pek cangmi zong tampi mu cucu pakhatnak. A pahnihnak ah cun Iran nih UAE te hna, Saudi Arabia te hna, cun Kuwait te hna kha drone in a va kah lengmang cu mu kan theih ko kha. Kha a va kahmi lengmang kong he pehtlai khan Ukraine President Zelensky kha UAE ah voihnih a va tlawng te. Voihnih a va tlawnnak khan zei bantuk dah hnatlaknak an ngeih khawh kan ti si ahcun Ukraine hi drone sernak lei ah hin mu tampi an ṭhangcho i an fimthiamnak zong khi a ṭhangcho. Atu Iran nih an hmanmi drone pawl zuat dollar thong 50 thong 60 i men pawl khi Ukraine nih cun a quality mah hin ai khat bak lai asinain zuat dollar thong hra thong hlei nga hrawng lawng a dih lai. Cutluk cun kan serpiak khawh hna lai ti kha Ukraine a ti hna tikah UAE le tu Saudi Arabia ti bantuk pawl he khan Ukraine kha drone lei i cawk ding i zawrh ding khan hnatlaknak an tuah khawh. Cucaah Ukraine drone tampi a ser lai kha kha a zawrh hna tikah Ukraine caah khan tampi tangka a hmuhnak a cang kho. Tangka a hmuh lawng si loin kha i ram hna he khan mu pehtlaihnak ṭha, hawikom ṭha an sinak kha fek chinchin in a ser khawh lai ti kha ruah a si. Cucu a hlawknak pahnih. Cucu Iran nih Saudi Arabia UAE ti hna kha drone kap lengmang hlah sehlaw tu Ukraine he hnatlaknak an tuahmi kha a chuak kho ding si lo, a chuak lai lo. Cucu Iran ral ruangah Ukraine nih hlawknak a hmuhmi pahnihnak. A pathumnak cu zeidah si, zeidah cawnnak ai la kan ti si ahcun zinan oil market timi hi mu zeitluk an dah biapit ti kha Ukraine nih hin ai fiang. Atu hi the Strait of Hormuz an phih ruangah vawlei cungah zeitluk in dah zinan ah oil man a kai. Tu US lebang ahcun 4 point vai cang bun khi kalam pakhat ah khan dollar fang a tling deng cang cu a kai bak van tong bak cu mah hlan sining do cu mah hlan ah a kai cem ah fang thum hrawng hrang rak sumu atu fang nga phan deng Cu tluk cun a kai i kai chim duhmi cu kan Strait Hormuz timi zinan phorhnak ti lampi an phih ruang atu tluk in kai. Cu lawng si loin zinan thianhhlimhnak, chumhnak, khonnak inn pakhat kha bom nih a den i bom nih a hrawh tikah zeitluk in dah khan nih khan ram pakhat le a kiangkap ram vialte hna i an economy kha a hnorsuan ti kha Ukraine nih khan ai fiang. Cucaah zeidah tuah? Zeidah tuah kan ti si ahcun Russia Russia nih a ngeihmi zinan khonnak chumhnak inn pawl kha drone in a ṭhuat thluahmah ve a si khawh chung khan mu. I a ngaingai kan ti si ahcun Iran ral a thawh hnu ah US le Israel Iran an kah hnu ah hin Zinan man cu kai tuk kaw, oil man cu kai tuk kaw, Russia i Russia i a zinan pawl tu kha ramdang dang he tampi an cawk cang. A ruang cu Iran lei in zinan kha a chuak kho ti lo. Cucaah Russia nih khan man a man a zinan kha man tampi in ramdang dang sin he a zawrh hna. US zong nih mah kha a kham lem lo. A ruang cu mah a kham chinchep Russia zinan kha zuar kho lo a kham chinchep ahcun atun a kai deuh ding kha si. Cu te cu Russia nih khan zinan hmang khan baya tangka tampi kha a hmuh cang te. Cucu atu Ukraine nih khan o Iran ral ai fianmi cu hi a zinan zuarnak lam hi a si a zinan khonnak sernak chumhnak thianhhlimhnak pawl mah inn pawl hi ka kah khawh si ahcun Russia tangka hmuhnak he tampi a cat lai ti kha ai fiang e ti. Cucaah Ukraine nih hin Russia zinan khonnak inn le zinan khi zei kan ti la dawpnak zinan kal kalternak paih line ngan pipi pawl kha mu ma pawl kha zeimawzat kha tu hi drone a hrawh piak khawh cang ti si. Cu nih cun Russia nih tangka hmuh dingmi kha tampi kham e a sunghter e ti si le cu pathum cu US le Israel nih Iran an tuknak thawng in Ukraine nih hlawknak le cawnnak ai lakmi si ti kha nihin ah khan thiamsang an ṭialmi te kha ka von relmi kha kan van hrawmhmi hna si. Le cucaah cun zei bantuk thil kan tuahnak paoh hi raldohnak lawng ah si lo, raldohnak lawng ah si lo, dothlennak ca lawng ah si loin na nifatin te kan nunnak ah hin midang nih thil ṭha an ton zong ah siseh, midang nih thil ṭhalo an ton zong ah siseh law, a ṭhatnak lei in cawnnak he rak i lak ding hi a um lengmang. Cawnnak rak lak ding hi um lengmang. E unau pahnih kong mu kan nunnak cawnpiak tu thazaang pe tu si hram seh ti ka duh i unau pahnih an um. An nu khat pa khat an si. An pa hi hringtu an pa hi zu a ding tuk ti si i a fapa pahnih te cu a pa zudin a zu zu a ding ngaimi an pa zohkhenhnak tangah cun an ṭhang lian. Ni le caan kum le khua a hung liam i a fale pahnih cu tlangval an siak nan kai a donghnak ah cun an van cuza cang. Tikah a fapa upa pa cu degree sang a la i zung ah rian sang ngai a ṭuan. A hlawhtling ngaimi pakhat ah ai chuah. A naupa tu cu sianginn college zong dih lo siang a chuak a zu a ding i nupi zong ṭhi lo han ka te khan a cawm chom zoh chom haumi dirhmun ah a um e ti si. Le cucaah a upa hlawh a tlingmi kha nikhat cu media pawl nih bia an hal mu, bia an hal tikah zei ruangah dah nan nih unau nan si, nan pa i khat nan ngakchiat lio ah zu a ding ngaimi nan pa ṭhithruainak zohkhenhnak tak nan ṭhang. Na naupa tu cu na pa bantukin zu a ding i nang tu cu zei ruangah dah ei batu bantukin hlawh a tlingmi dirhmun na phak khawh ti kha media nih bia an hal cu. Bia an hal lehmi hna cu ka naupa nih cun ti nifatin te ka pa nih zu a dinmi kha a hmuh i mah kha ai cawn. Zu a din tikah a thin a hung, a thin a tawi. Ka nu hna kha a vuak, a hro a sik, rawl a ei lo, a dam lo, a zawm, zu a din ruangah khan harsatnak chuakmi vialte kha ka naupa a hmuh tikah khan mah pakhat hnu pakhat ai cawn e ti. Asinain kei tu nih cun ka pa nih zu a din ruangah a thin a hung, a thin a tawi, ka nu a vuak, kan innchungkhar kan buai. Cucaah ka pa bantukin zu ka din ve si ahcun hmailei ah tu bantuk kan chungkhar um ve lai ti kha kai fian caah zudin kha ka ṭih e. Zeidah ka chim duh ti si ahcun dirhmun khat sining khat bak tein a ṭhangmi le khua a sa komi ah khan an tonmi thil kha pakhat nih a chiatnak lei in ai lak i pakhat nih a ṭhatnak lei ai lak. Zei bantuk thil kan tuah paoh le kan ton paoh ahhin a ṭhatnak lei in i lak, a ṭhatnak lei in i cawn, i nunpi hi a rak biapi tuk ti kha a fiang. Tutan ah hin US le Israel nih Iran an va tuk i tampi nih ah Ukraine caah bawmtu ngei ti lo hom nih Ukraine kha an ruat ti lo kan ti lio ah khan Ukraine nih cun hlawknak rak hmuh ve khatlei kam ah cawnnak ṭhaṭha mu lesson ṭhaṭha kha a rak lak ve. E mah te cu ka si har le kan van hrawmh duhmi hna si kha. Si ahcun kan ram lei kha tlawmpal te kan van zoh tuah hna la kha. Kan ram lei thawngpang cu kan van theih pah ko rua lai tiah ka ruah e. Kennedy tlang mu Tidim Tidim i Kennedy Kennedy tlang kha ralhrang nih an lak ṭhan e ti si mah kha kan theih cang ko lai dah ka zumh. Kennedy tlang cu a biapi ngaingai mi si i Kennedy tlang khi an control khawh si ahcun khi Tidim peng Tonzang mu lei hrawnghrang tampi an control khawh lai. Cucaah cu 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 tluk in a biapi mi hmunhma cu ralhrang nih an lak khawh cang. Cucaah Tidim lei Tidim i a ummi ralkap sakhan zong ah khan ralkap thazaang fawi tein an chap khawh lai. Thazaang thilri zong an pek khawh hna lai. Le tuten Tidim i a hung kaimi hi ralhrang zahnih hrawng an si ti si ma cucu CB nih an rak kham hna. Asinain an kham khawh hna lo ruangah khan tu bantuk Canada sorry Kennedy tlang kha an lak ṭhannak si. Kha chung ah i kan theih bantukin amah ralhrang lei zong kha a thimi zong cu an um len ko e. Asinain hmunhma kha CB pawl nih an zamtak te hnu an tolh tak. Cun PDF Zoland pawl an umnak inn zong kha kha ralhrang na bom a thlak i PDF Zoland kha pasarih man thi kha mu le ngaihchia taktak kha si. Le Tidim hi ka chim ko lai. Tidim hi zei kan ti lai ZRA zong an umnak si tu i Chinram i Chinram cozah i hruaitu zong Tidim a si i cucaah cun Tidim chungah hin ralhrang doh in dothlennak a tuahmi PDA, PDF Zoland mu an um bantukin ZRA lei a ṭangmi cun atu i Chinram cozah hruaitu lei a ṭangmi pawl a fawinak cun dothlennak caah dalan fawi tein a si kho dingmi pawl kha minung tampi um tikah ṭih a nung ngaimi dirhmun an si. Le ka cu vum ko seh. Atu Kennedy tlang an lak khawh cang tu tikah Tidim lei khi van nor ṭhan ding timi hi a fawi bak ti lomi dirhmun a si lai. Cuti si Falam te kha Falam cu nizan ah thawngpang zeidah kan theih kan ti si ahcun Kalaymyo a ummi khayan au cho yi hmu Falam mu Falam khayan au cho yi hmu kha Kalaymyo a zam cu mu mah le rianṭuantu minung zakhat hrawng kha Falam an phan cang ee ti si. Cuticun zeidah a langhter kan ti si ahcun Falam ah hin ralhrang nih fekfuan chinchin in hmunhma an khuar lai, thazaang an chap lai. Falam, Tetkung, Surbung a kiangkap. Cucaah cun khi Falam thazaang fek tein an van sersiam ṭhan hnu ah khin van doh ṭhan, van nam ṭhan timi khi a si kho lai timi nakin a si kho lo timi hi a tam deuh. Kha video te hi kan van zoh ta hmanh hala. တိုင်းရင်းသားပြည်သူများကဝမ်းမြောက်စွာကြိုဆိုခဲ့ကြပါတယ်။ Oh, sorry. ဖလမ်းမြို့သို့ရောက်ရှိလာကြရာဒေသခံတိုင်းရင်းသားပြည်သူများကဝမ်းမြောက်စွာကြိုဆိုခဲ့ကြပါတယ်။ ဒေသခံတိုင်းရင်းသားပြည်သူများအနေဖြင့်လည်းတိုက်ပွဲရဲ့ဆိုးကျိုးများကိုကိုယ်တိုင်ကိုယ်ကျကြုံတွေ့ခဲ့ကြရတာကြောင့်ငြိမ်းချမ်းမှုကိုသာလိုလားကြောင်း၎င်းတို့ရဲ့ကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်ခွင့်လူမှုဘဝဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ရေးနဲ့ကလေးငယ်များရဲ့ပညာသင်ယူခွင့်တို့ကိုလည်းယခင်ငြိမ်းချမ်းစဉ်ကာလကဲ့သို့ပင်ပုံမှန်ပြန်လည်လည်ပတ်စေရန်မျှော်လင့်ကြောင်းအကြမ်းဖက်လုပ်ရပ်များကြောင့်အဖက်ဖက်ကပျက်စီးဆုံးရှုံးခဲ့ရတဲ့ဖလမ်းမျိုးအားပြန်လည်ထူထောင်ရေးလုပ်ငန်းများဆောင်ရွက်ချိန်များမှာတပ်မတော်နဲ့အတူဝိုင်းဝန်းကူညီဆောင်ရွက်သွားမှာဖြစ်ကြောင်းလည်းသိရပါတယ်။ ဒါအပြင်တပ်မတော်စစ်ကြောင်းများဟာဖလမ်းမြို့အတွင်းအကြမ်းဖက်တောင်းကျမ်းသူများဖျက်ဆီးခဲ့တဲ့စာသင်ကျောင်းများ၊စေုံစေကံများ၊ရုံးဌာနအဆောက်အအုံများ၊ဘာသာရေးဆိုင်ရာအဆောက်အအုံများနှင့်လူနေအိမ်များအားပြန်လည်ပြုပြင်ခြင်းလုပ်ငန်းများကိုတပ်မတော်နှင့်ဒေသခံပြည်သူများပူးပေါင်းကာအမြန်ဆုံးဆောင်ရွက်ပေးသွားမှာဖြစ်ကြောင်းနဲ့တပ်မတော်စစ်ကြောင်းများကလည်းပြည်သူများအေဂျင့်စွာနေထိုင်နိုင်ရေးအတွက်လိုအပ်တဲ့လုံခြုံရေးလုပ်ငန်းစဉ်များကိုဆက်လက်တိုးမြှင့်ဆောင်ရွက်သွားမှာဖြစ်ကြောင်းသိရှိရပါတယ်ခင်ဗျာ။ Mah si i kan van theih bantuk khan Falam ahcun cozah rianṭuantu minung zakhat leng an kir cang. Mipi zeimawzat nih an rak don hna. Kha chungah khan pei ralhrang mah nih cun ralhrang til mu phidi mipi ralkap pawl ralhrang thei ti ve i mah pawl an hrawhmi inn siang an hei ti bantuk pawl hna kha kan rem ṭhan lai ti kha si kaw an nih thawng chim ka cun an hei theih bang anmah nih an tuahmi bak kha amah nih a tuah lomi bantuk khan midang nih tuah ding bantuk kha an chimmi kha khan khan zeidah a langhter kan ti si ahcun Falam ah hin Falam le Falam peng ah hin mu ralhrang nih hmunhma an khuar chinchin lai fek fuan chinchin num lai mipi zong nih mah kha va doh lengmang nakin anmah tangah ral doh ti loin te khat khan ṭha tein khua va sak va um kha an duh deuh cang ti kha an cathanhmi an catialmi tampi zoh tikah hmuh fian khawh si. Le khat lei cu an mawh lo ti zong kha ti khawh si ko. A ruang cu hmun dang ka dang ah mah inn le lo a simi mah khua le ram a si lomi ah hin um hi zarhkhat zarhhnih te um hmanh khi thil fawi si lo. Cucaah cun khati va um lengmang nak i mipi pi ralkap nih an control van ti ko bu zong ah kir ngam lo, inn hlam ngam lo i um lengmang nak khan khati i ralhrang tang i uknak tang i um kha an duh deuh zong cu khatlei kam ahcun a mawh zong an mawh ve lo kho men. Ral a zam lomi nih khan cun te van theih piak van theihthiam piak ding khi a har ngai kho men. I asinain khatlei kam ahcun ngaihchia ngai zong cu a si kan ti lai cu mipi ralkap nih rak lak cang nunnak tampi thap le dih in rak lak cangmi kha anmah ralhrang nih an van lak ṭhan tikah cun ngaihchia ngai zong cu a si ko. Inside Inside Myanmar timi page in a ṭial ning le bang ah khan cun CNDF le vei pawl nih hin CNO nih hin vei ah mah hlan i ral a rak dohmi Falam laknak i ral a rak dohmi mipi ralkap nunnak a liammi vialte hna kha hnu an chit hna zei an rel hna lo ti bantuk hna an hei ṭial i kha bantuk cu vum ko seh man i thim khawh si ti lo tu dirhmun ahcun mu mipi duhnak kha zeidah a si ti kha a biapi ngaingaimi dirhmun cu si. Hi chungah hin zeitindah CB nih hin teh atu Tidim cu lak ding kah ding cu timtuah cuahmah cu si kaw a kiangkap cu tu hi an vel an an khi kiangkap kha mu an an veh vet cuahmah lio kan ti lai cu kan theih lengmang thawngpang kan theih lengmang ko i an kap kho tak hnga maw? Falam cu Falam hmanh cu an kilven khawh lo lio ah Tidim va kah zong cu teh zeitluk tiang dah ṭhahnem santlaihnak a ngeih hnga? Tidim lamang cu a fawi ti lo zat RA nih biatak an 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 humzual ve cang fawn tikah khan thil fawi a si ti lo. Cu dirhmun cu a si i Cun Hakha lei zong cu tu hi an nawr cuahmah cu mu. Hakha lei ah ṭal an phan cang. Tlawmpal tlangzar ram thlo ti han le tlawmpal ahcun Hakha le Falam karlak zong cu thiang put in an tuah lai i Hakha i ummi vialte hna zong kha kir cang u ti kha a si te ko lai. Cu dirhmun cu si i kan kan hlei kan chim bantukin Cohṭhuh airport ah ralhrang nih hriamnam le thazaang thilri tampi a chep thluahmah fawn i cu nih cun Mindat lei Matupi lei pawl khi biatak tein ke in tang tanglei thazaang in nawr i cunglei zong ṭhuat i tu Falam le Tidim lei mu an van ṭhuat bantuk khan ṭhuat khan a timhmi si i cu chungah cun kan lung voi tampi ka chim cang i ka chim rih lai a donghnak lei mu kan lung ai rual lo i pakhat le pakhat ka ziar kan i ngaih peng pakhat le pakhat kan i rem lo peng a si ah khan cun Chinram hi a dihlak in kan sung ṭhan taktak lai. Hmasa ahcun Chinram hi Kawlram chungah a zalen hmasa bikmi ram a si lai ti hi hopaoh nih kan rak i ruahchanmi si. Mindat in meithal puahnak ai thok mu. Mindat peng in dothlennak tuten pau dothlennak ai thok ti khawh si. Chin miphun nih meithal kan puah hmasa bik tuten pau dothlennak ah. Cucaah cun khuapi a la hmasa bik zong kha kan rak si. CBA CCAT si rih lo khan mu khuapi a la hmasa bik zong kan rak si Kawlram chungah hin. Le tin kan kal lai i Chinram chungah ralhrang an thian hmasa biknak, ralhrang kut in uknak an a zalen a zalen hmasa bikmi ramkulh kan si lai ti zong kha ruahchannak nganpi kan rak ngei cio. Asinain atu cu pakhat le pakhat kan lung ai rual lo ruangah le pakhat le pakhat kan sik kan huat ruang tuk ruangah hin cucu caan ṭha ah lak in ralhrang a si khawh cu an kan nawr cuahmah, an kan nawr cuahmah. Zeidah kan lawh te lai? Hi tachiatnak bia ka chim si lo, reality si, a tak thil a si taktak mi si mu. Cucaah cun thil sining hi tachiatnak chim hi ṭha lo mi tampi nih an ti. Tachiatnak kan chim mi si lo. Thil hi a si lo ning kan chim tu khi a ṭha lo. Cucaah cun ṭha tein khuaruah hau. Tai kan duh ko si ahcun i lungrual hna usih, biatak tein ṭang hna usih. Falam e Hakha e Thantlang e tim lo, CBCC tim lo, ṭha tein lungrual hna usih. Tuti dim kahnak zongah amah CB lawng si lo, CC ṭha tein kah Falam khamnak zongah CBCC tim lo kan dihlak in kham ding si. Cu bantuk Hakha zong kha bantuk tuah ding si. Kha bantuk kan tuah khawh ṭung lo si ahcun kanmah cio tein kan kal rih ding si ah khan cun tha chia ngai lai. An kan nor thluahmah khawh rih lai ti hi phan um ngai ngai mi si ti kha tutan cu ka bia donghnak si seh law mah vial kha tutan kan van hrawm khawh mi si lai i Pathian a damnak kan pek si ahcun next video ah thawngpang thar hem tong ṭhan lai. Nan dihlak cung kai lawm, chun ṭha kan ṭha dih hna u.